Pamirsa, yening usulan saking Gubernur Bali Wayan Koster antuk nyabut visa on arrival VOA warga negara Rusia miwah Ukraina sida kamargiang, kajantenang nenten ngwetuang pikobet. Kepala Dinas Pariwisata Bali Cok Bagus Pemayun maosang, VOA wantah ngwantu ring pengurusan izin masuk. Kaketus saking Kantor Berita Antara, Cok Bagus maosang pateh sakadi ka dura negara, ngurus visa biasa pastika rauh ka Jakarta miwah ka Dubes. Nanging malarapan kawentenan VOA puniki langsung sida nuju negara sane katuju. Putusan Gubernur Koster munggah anutin hasil evaluasi monitoring saking laporan instansi-instansi ring lapangan sane maosang wisatawan asing saking makakalih negara inucap pinih akeh nguningayang pamurug. Paiketan saking Pemprov Bali selanturnyane pacang ngwentuk satgas khusus antuk nyelehin pamurugan olih wisatawan asing ring margine, napi malih akeh baya kecelakaan olih WNA santukan mamurug lalu lintas. Utsaha inucap antuk mecikang tata kelola pariwisata Pulau Dewata mangda sayan makualitas. Rauh mangkin sampun wenten 88 negara sampun kawantu malarapan VOA puniki. Dane mastikayang wisatawan Rusia miwah Ukraina pacang sida ngrauhin Bali yadiastun VOA kaandegang. Nampenin Duta Besar Ukraina antuk Indonesia, Vasyl Hamianin antuk Ambaralaya tanggal 14 Maret sane lintang maosang, akehnyane pamurugan olih warga negara Ukraina. Cok Bagus maosang pamargi puniki wantah kantun marupa usulan. Kantos mangkin Kepala Dispar Bali durung nrima keputusan antuk usulan saking Gubernur Koster ke Kemenkumham RI saha tembusan ke Menteri Luar Negeri. KMB Bali Post nguningayang.